Mengatasi masalah tenggorokan bisa dengan minuman ini loh. Batuk yang Anda alami terkadang bisa menyiksa dan mengganggu aktivitas. Di pertolongan pertama, teh madu bisa menjadi solusi untuk mengurangi frekuensinya, terutama bagi Anda yang khawatir akan efek samping obat. Bahkan sebuah penelitian yang terbit pada tahun 2010 menunjukkan bahwa lebih efektif mengatasi batuk serta memperbaiki kualitas tidur dibanding bila Anda mengkonsumsi obat-obatan seperti dextromethorphan dan diphenhydramine. Hal ini tentunya menjadi kabar baik bagi Anda yang ingin sembuh tapi tidak ingin terkena efek samping obat-obatan. Cobain yuk!